Дистанцион хуызы ахуыр скъолатӕ ӕмӕ астӕуккаг ахуыры уагдӕтты къуыри адарддӕр кӕнын. Ахӕм уынаффӕ рахастой радон аппаратон ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Фондз боны дӕргъы коронавирусӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц дыууӕ ӕнӕхъӕн ӕмӕ ӕртӕдӕсӕм хайы хатты фӕфылдӕр, систы 938. Ӕдӕппӕтӕй Цӕгат Ирыстоны ковид кӕмӕ рабӕрӕг, уыдоныл бафтыд 57 процентмӕ ӕввахс. Ковид-стационарты уӕгъд сты бынӕтты 35%, рӕзы амбулаторон рынчынты нымӕц. Ныртӕккӕ хӕдзӕртты низӕй хи дзӕбӕх кӕнынц 4000 адӕймаджы. Тагъд ӕххуысы станцӕйы суткӕйы мгъуыдмӕ райсы 1000 курдиаты бӕрц. Парахат кӕнынц грипп ӕмӕ ӕхснырсӕг дӕр. Ныртӕккӕ регионы сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕй 34 сты ӕхгӕд карантины. Уымӕй уӕлдай ма 65 къорды хицӕн рӕвдауӕндӕтты ковидӕй сӕхи дзӕбӕх кӕнынц республикӕйы ахуыргӕнджыты 11%.